Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Tikulandireni pano pa kanema wa Hanif pamene tili kuno ku bwalo la Kamuzu mzinda wa Blantyre, kumene amayi pa dziko lonse lapansi, makamaka kuno ku Malawi, ali ndi mwambo wa mapemphero amene apempherera dziko lapansi komanso kuphatikiza dziko la Malawi. Dzina langa ndine Mphatso Nkhoma. Nde lero kuli zambiri zimene amayi kuchokera chigawo chapakati, chigawo chakumwera kuno komanso chigawo chakumpoto amene asonkhana pano pa Kamuzu mzinda wa Blantyre kuti achite mapemphero amene akupempherera dziko lino komanso ndithu kupempherera dziko lija la Palestina, kumene akonza mwambo wa pemphero umenewu kuti anthu kumalawi kuno tikhale tikupempherera zimenezi. Ndiye amayi asonkhana ndithu pano mmene mukuonera kumbuyo kwangaku, ndiye tikhale tikucheza nawo pano, tidzimva kuti kodi amayi mwambo umenewu akukonzekera motani, nanga ndi chani chimene akupempherera mtsiku la lero ngati dziko la Malawi kuti nalonso lipindule nawo mapemphero amenewa. Tiyeni tikhale limodzi pamene tikhale tikucheza ndi anzathu kumeneku ku Kamuzu Stadium. Takanika ife kudziwa kuti ndife othandiza amene timene athandiza amayi awo, abambo awo, mnyamata uyo, dziko ilo, mudzi uwo. Monga mmene tinanena muja kuti tikhale tikucheza ndi amayi amenewa amene akuchita mwambo umenewu wa mapemphero, pamenenso pali mtsogoleri kamene kuti First Lady wa dziko lino la Malawi apanga grace mwambo umenewu, ndi chinthu chamwamba kwambiri. Ndi choyamba mwina mayi, tatifotokozeni dzina lija komanso udindo umene muli nawo tsiku la lero. Ine ndine Gloria Chikuse, organizing chairperson wa msonkhano umenewu, ndithudi. Tatifotokozeni kwambiri chokhuza makamaka mwambo umenewu chaka chino, mukumbukira pamutu wanji komanso wachokera kuti, dziko lanji? Okay, nde mutu wa msonkhano wa chaka chinocho wachokera ku dziko la Palestine, ndipo mutu wake akunena kuti "Ndikupemphani inu, loleranani wina ndi mnzake muchikondi." Mutu umene wachokera pa Aefeso chapter 4 verse 1 mpaka na 7. Pamene zabwera pano, dziko la Malawi likumana ndi nyengo zosiyanasiyana, kusefukira kwa madzi, ng'amba ndi zina zoterozo. Mapemphero amene athandizira motani dziko la Malawi? Mapemphero amene wawa akuthandizira dziko la Malawi kuti tabwera amene tafika limodzi. Ngati munamvetsera bwinobwino, tinayamba ndi mapemphero opempherera dziko lathu ndi nyengo zonse zimene tikudutsamo, nyengo zachuma mmene zikuvutira, komanso ng'amba, komanso madzi osefukira, komanso flood amene anachitika chaka chatha. Zonsezi takhalira limodzi ngati azimayi kupempha kwa Mulungu kuti atimvere chifundo, ndipo tikukhulupirira kuti Mulungu amene ali wachikondi ameneyo watiyankha ndithudi. Ngati amayi amene mmakhala mukusamalira anthu mdziko muno, nyengo mwafotokozazo, mwina mumapanga bwanji overcome nyengo ngati zimenezo ngati amayi, pambali poti makhala mupempherera nyengo ngati zimenezi? Amalawi ngati amayi timatengapo mbali zosiyanasiyana pambali pakupemphererana wina ndi mnzake. Azimayiwa, makamaka amenewa wa bungwe lili, limakhalanso ndi nyengo yokayendera anthu ovutika, anthu osowa. Ndiye sikuti udindo wathu umangothera tsiku lerolo lopempherera dziko lonse, koma mmene tikupita muchakamu timakhalanso tikufikira anzathu amene akuvutika mosiyanasiyana munyengo zosiyanasiyana, kuphatikizapo nyengo zomwe za mvula kapena zakusowa chakudya. Azimayi amakhala kuthandiza mu njira zosiyanasiyana ndithudi. Kwachoka ena amayi kuchoka mchigawo chakumpoto, chigawo chapakati ndi kuno kumwera kuno. Mwina nkhani yokhuza mayendedwe ndi zina zoterozo zinali zotani ngati bungwe lanu? Azimayi watu azipereka kwambiri. Mwina china chomwe ndifotokoze nchonena kuti msonkhano umene mwaonera, azimayi eni ake ndi amene apanga msonkhanowo. Ndiye chilizonse, ma transport, azimayiwa asonkherana okha kumene akuchokerako kudzafika kumeneko. Kaya ndi zakudya zimene azimayiwa adya kunoko, malo amene tili pano, azimayiwa asonkherana okha limodzilimodzi, komanso anthu ena akufuna kwabwino ndi amene atithandiza ndithudi kuti msonkhano umene utheke. Zikomo kwambiri. Lero ndikutsegulira msonkhano umenewo, tikhale tikupitanso madera, maboma osiyanasiyana. Mwina mukuyembekeza mapemphero akhala otani? Ife tikuyembekeza kuti mapemphero ena akhala opambana kwambiri, chifukwa lerolo msonkhano umenewo unali kupanga launch. Eti muchizungu tinganene kuti kupanga launch, eti kunali kuyamba kwa mapempherowa, chifukwa kuti mapemphero amachitika Lachisanu loyamba la mwezi wa Malichi. Koma pamene tikumaliza pamenepa, mapemphero akhalanso akuchitika mu maboma at a district level, eti kuti azimayi aja akapemphereso. Ndiye mutha kuona kuti ndi nyengo yopambana kwambiri kuti mzimayi wayikiza padera kuti tipempherere dziko lathu ndithudi. Kupezeka kwa mayi wa mtsogoleri wa dziko lino pamwambo uno chapereka chithunzithunzi chotani kumwambo umene? Chimene chithunzi chimene chapereka kupezeka kwa amayi pa msonkhano unowo ndiyonena kuti atilemekeza, komanso zasonyeza kuti amayi a fuko inolo ndi okonda dziko lathu, amatikonda tonsefe, chifukwa choti mutu umene mwamvera kuti tilolerane wina ndi mnzake mwachikondi. Akananena kuti ine ndine munthu wamkulu, sindibwera, koma azichepetsa ndi kulolera kuti adzakhale nafe pamodzi pamene tonse tikulirira kwa Mulungu kupempherera limodzi. Nde ifeyo zatipatsa chilimbikitso kuti ngati amayi tipemphere ndithu kolimbika, chifukwa tili nayonso mayi wathu wa fuko lino amene ali patsogolo pathu kutsogolera mapemphero amenewa. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Menemo ndimene tachezeranso ndi organizing chair amwambo umenewo wapemphero amayi pano pakamuzu muzinda wa Blantyre. Afotokoza zambiri zokhuza makamaka mwambo umenewo, kufotokozapo mwazina makamba kuti akupemphera dziko la Malawi pamene tikudusa mung'amba, komanso kusefukira kwa madzi, komanso ngati amayi akumana ndi zopsinja zochulukirapo pamene dziko la Malawi lidakumana ndi makamaka nthenda za kolera, komanso Cyclone Freddy amene anachotsa miyoyo ya anthu ochulukirapo, komanso kupanga displace kapena kuti kusowetsa anthu pokhala ochulukirapo mazana mazana mdziko muno. Ndiye akupitirizabe kupemphera dziko lino komanso dziko lija la Palestine kumene kukuoneka kuti kuli mavutonso ambirimbiri ankhaninkhani. Ndiye timakamba kuti amayi ndi amene amakhala akusamala pakhomo, ndi amayi ndi amene amakhala akumanga pamimba nkumapempherera dziko lino. Ndiye apaonetsa poyera kuti abwera poyera kudzapempherera dziko lino pophatikiza ndi mtsogoleri kapena kuti mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino, mayi Monica Chakwera, amene ali pakati pathu sinawonso, kuti mwambo umenewu koma ukhale olemerera komanso opereka chikoka kwa anthu kuti agwade nkupemphera kwa Mulungu kuti Mulungu athenso kukhululukira machimo a Malawi komanso anthu a dziko lonse lapansi kuti moyo ukhale kupitiranso chimodzimodzi. Dzina langa ndine Mphatso Nkhoma pano pa Hanifa TV. Talephera kuchita zimenezi. Yehova Mulungu wathu, lemekezani mawu anu. Yesaya 43 verse number 25, munenera kuti inu ndinu amene makhululukira, inu ndinu amene mafafaniza, inu ndinu amene mayiwala. Bwanji Yehova, mu dzina la Yesu, muyiwale mphulupulu zathu, muyiwale kulephera kwathu, kuti takalo ngati ziwalo, ngati atumiki, ngati amayi, abambo, anyamata, asungwana, talephera kukwaniritsa mayitanidwe athu amene mudatitana nawo. Mbuye wathu ndi Atate wathu, mu dzina la Yesu Khristu, tiyamikira kuti mudatilenga chifaniziro chanu, koma titalephera mudabweretsanso plan B kuti Khristu Yesu athe kudzatipulumutsa, kudzafunafuna chotayikacho. Chotayikacho ndineyo ndamzangawa. Lero matipeza, tipatseni mphamvu ndikuthekera kuti ife tikhale thandizi oyenera m'malo monse mmene timapezeka. Zikomo mwachakulakulaa kwanu. Palestina olimba mtima omwe adakana kugonjetsedwa ndi asilikali a Israeli ndi kunyamula bokosi la shahidi pa mapewa awo. Anthu ambiri sankadziwa kuti azimayi anga anali chikhulupiriro cha shahidi chinamupangitsa kupirira mosasamala kanthu ndi kusiyana. Iye anayima ndi onse amene anali anayesetsa kupita kupeza malo opatulika. Kunena zoona zake, inali njira yokwirira kwa okhala m'derali kulankhula choonadi ngati njira yotsutsa mwachikondi, chifukwa imayitanitsa kupondereza kubwerera. Tikudziwa kuti madalitso anu onse achokera kwa inu. Musatisungitse kutali ndi inu. Tipatseni ife chisomo molingana ndi muyeso wa mphatso ya Khristu. Ndipo mudzaze mitima yathu ndi chisangalalo. Timapereka mapemphero awa ndi mapemphero a mitima yathu yomwe amadziwika ndi inu nokha. Tikudalira kuti mumva dzina la Mulungu Mlengi, Mwana ndi Mzimu Woyera.